Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Skori Afersi, Sabidensi anga Kulturu sa bigin fa a de vakansi nownow de nanga wan somro skoro, un sabi en pikinso moro bun leki vakantieschool. A somro skoro disi, vakantieschool, sa de gi yosiyosiwan fu 6 go miti 13 yari. Nanga a somro skoro disi dan a ministeria wani tyari den sani di den pikin e leri a skoro kon moro switi, moro makriki gi den yosiyosiwan fu wi. A somro skoro disi sa de fu 5 te go miti 16 september fu 8:30 mamanten go miti 12:30 bakana. A ministeria fu OW gi komandi fu meki san wi e kari wan skuyen, wan pikin skotu sobun na bakasei fu Nickerie woyo. Disi fu di den no wani meki a santi fu a woyo wasi gwe, èn owktu den no wani meki watra teki a woyo abra. So a de tranga fanowdu fu meki a skuyen disi. A man di kisi a wroko disi fu du na Balwant Gier. Den memre fu bigi oso fu kondre fu India di saka kon na Sranan fu siti presidenti Chandrikapersad Santokhi kba. Den sa miti owktu ete nanga memre fu bigi oso fu kondre fu Sranan. India nanga Sranan abi wan bun langa yari stinga kba na ini difrenti sani, fu namku owktu a tapu a pisi fu surdati afersi. India pusu bun furu moni kba ini wi kondre, fu namku te wi e prakseri ala den zonnepaneel di den poti na ini wi buskondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.